時間になりましたので、今から記者会見を始めたいと思います。本日はアメリカハーバード大学ウクライナ研究所の所長で、ウクライナ史研究の第一人者であるセルヒー・プロヒさんをお招きいたしました。プロヒさんのご経歴を簡単にご紹介いたします。Thank you very much for waiting. We will start the press conference. Today we have Professor Serhiy Plokhy, who is the leading researcher of Ukrainian history, who has come from the US Harvard Ukrainian Research Institute. プロヒさんは1957年に当時のソビエト連邦にお生まれになりました。オレス・ホンチャル・ドニプロ国立大学をご卒業され、タラス・シェフチェンコ記念キーウ国立大学で博士号を取得されました。He was born in 1957, back in a place where it was the former Soviet Union at the time, graduated from the Oles Honchar Dnipro University and acquired his doctor's degree at Taras Shevchenko Kiev University. ドニプロ国立大学、アルバータ大学カナダ・ウクライナ研究所を経て、2007年からハーバード大学教授、そして2013年からハーバード大学ウクライナ研究所長をお務めです。After his post at the Dnipro University and at the Canadian Institute of Ukrainian Studies at Alberta University, he has been the professor at Harvard from 2007 and has been the director of the Ukrainian Research Institute at Harvard from 2013. 旧ソビエト地域やグローバルな文脈においてのウクライナに関する著書を数多くお書きになられています。今年はロシア・ウクライナ戦争、英語名で The Russo-Ukrainian War を刊行されています。He has written prolifically about Ukraine and about history in terms of the global context, also including the former Soviet Union. And this year, he has just published the Russo-Ukrainian War. 今回の来日は、北海道大学スラブユーラシア研究センターの招きによるもので、今後数ヶ月にわたって北海道大学で研究をされると伺っています。He has now come to Japan under the invitation of the Slav Eurasia Research Center of Hokkaido University, where he will engage in a few months of researches. 今日はプロヒさんからロシア・ウクライナ戦争の起源と影響をテーマにお話を伺いいたします。His presentation today will be under the topic of the origin and impacts of Russo-Ukrainian War. この後、プロヒさんから通訳込みで1時間ほどお話を伺います。続いて会場オンラインからの質問にお答えいただきます。The initial presentation will be about 1 hour or so, including the consecutive translation. そして英語か日本語で質問はお願いいたします。After that, there will be opportunities for questions and answer, including from the floor or online, which we kindly ask if you could ask either in the English or the Japanese language. 本日の司会は日本記者クラブの企画委員で NHK 解説委員の私、出川信久が担当いたします。Today, I will serve as the moderator. I am Degawa Nobuhisa, executive commentator at NHK and also a member of the planning committee of the press club. そして通訳はこちらにいらっしゃるサイマルインターナショナルの大野理恵さんにご担当いただきます。The interpreter who is seated beside myself, Ms. Ono Rie of Saimar International. それではプロヒ先生お願いいたします。Professor, the floor is yours. Thank you very much for this introduction. Thank you to the interpreter for interpreting now, and we certainly keep doing that in the future through our meeting. And thank you very much all for coming and showing interest, certainly in the topic that I am going to discuss, but also in my views on that war. ご紹介いただきありがとうございました。通訳にもこれからも通訳をしてくれることに感謝いたします。お集まりの皆様、私が話すトピックに関心をお持ちいただきまして、戦争に関する私の見解を聞いてくださるためにお越しいただき、どうもありがとうございます。
Okay, and thank you very much for assistance with the PowerPoint. I'm a historian by training, and most of my work was focused on the history of Ukraine, on history of Russia, and history of region. And I had some doubts before starting working on the book on the current developments and the current war. But one thing that convinced me was how much history has been in this war on very many levels, and I'm going to start with history. もともと私は歴史学者です。従いまして、これまでウクライナ、ロシア、あるいはあの地域の歴史にフォーカスを当てた研究を送ってまいりました。当初、この直近の今の戦争に関する本を書き始める段階については、いろいろ悩みもあったのですが、結局、あらゆるレベルにおいて、今回の戦争については歴史が重要な文脈であることが分かり、納得をし、確信を持って本を書きました。History was used and abused on a number of occasions as the way to justify the war of aggression. And that was done by a number of Russian political figures, but most importantly, the president of Russia, Vladimir Putin. 過去の状況において、歴史は繰り返し何度も活用されたというか、乱用されたという形で、侵略戦争の正当化に歴史が引用されてきました。ロシアの複数の政治家がそのようなことを行ってまいりましたが、何よりも顕著であるのがプーチン大統領です。In the summer of 2021, a few months before the start of all-out aggression against Ukraine, Vladimir Putin published an essay which was called On Historical Unity of Russians and Ukrainians. 大規模な侵攻が始まる数ヶ月前に相当する2021年の夏の段階で、プーチン大統領は論文を出しました。そのタイトルは、ロシアとウクライナの歴史的な連帯。In that essay, and most of the observers agree that the essay was written, at least to a great degree, by Vladimir Putin himself, the Russian president made a long overview of Russian history, Ukrainian history, going all the way back to the medieval origins of Kiev and Rus, the state, the medieval state based in Kiev. その論文に関しましては、大方の関係者、研究者が大部分についてプーチン本人が書いたものであると合意ができています。その論文の中でプーチン大統領は本人のロシア、ウクライナの歴史に関しまして随分長く見解を書き述べていまして、中世のキエフ・ルシ公国の時代まで戻って話をしています。A few years before that, in the year 2015, after the annexation of the Crimea, a major monument was created and built in Moscow, close to Kremlin. The monument is to Prince Volodymyr, or Vladimir, who ruled over the Kievan Rus back in the 10th and 11th century. And this was the Prince of Kiev, but he was claimed, and the entire history of Kievan Rus, and in that sense, history of Ukraine was claimed by Russia, both in terms of the building of that monument, but also providing justification for that in the essay that President Putin published in the summer of 2021. ウクライナの併合した直後の2015年ですから今より数年前のことです。クレムリン近くのモスクワにおいて銅像が作られました。これについては中世のキエフ・ルーシ公国時代のウラジミル一世正公の像でして、10世紀から11世紀の頃です。いわばこれを作ることによって
ロシアの歴史の一部として、キエフ・ルーシが存在しているということであるからして、このようなモニュメントを設立することは当然であると、そのようなことが2021年夏の論文にも書かれています。The basic argument of the essay was that Ukrainians don't and shouldn't exist as a nation. The argument was that Russians and Ukrainians were one and the same people, which didn't mean that Russians are really Ukrainians. The argument was that Ukrainians are really Russians, and they had to be liberated from the nationalists and fascists allegedly led by Ukrainian President Volodymyr Zelensky. その論文の主な主張している点については、ウクライナはそもそも国家ではないし、国家として存続するべきではないという論調でして、そもそもウクライナとロシアについては全く同一の国民なのであるということが主張してあります。その主張については、ロシア人がウクライナ人であるのではなくて、ウクライナ人がロシア人なのであるということで、プーチン曰く、ゼレンスキー大統領が主導しているような国民主義的な、もしくはファシスト的な勢力から、今のウクライナ人を解放してやらなければいけないという主張でした。The idea itself comes from the Russian imperial narrative of the 19th century, and the image that you see on the screen now comes from that period. It depicts the image of the Russian nation, how it was imagined in the 19th century. このような思想は19世紀帝国主義的ロシアの考え方に由来しています。今お示ししている絵画についてはその時代のものでして、19世紀の時点においてロシアという国家がどのようにして成り立っているかを示しています。At the center of this image is a woman dressed in the traditional Russian garbs with a sword and cross, and around her are two allegedly of her sisters. One of them is Ukraine, called Little Russia in the 19th century, and another is Belarus, called White Russia. And that is the imperial image according to which there is one Russian people, and Mr. Putin's vision for the future was the 19th century vision of the Russian Empire, where Ukrainians don't constitute a separate nation, but a subdivision of a big Russian people or big Russian nation. この絵画については中心に女性が立っていまして、伝統的なロシア民族衣装を身につけており、手には刀と十字架を持っています。その両サイドにいる女性については姉妹であるとされていまして、うち一人が当時小ロシアと言われていたウクライナの女性、19世紀にはそう言われていた。またもう一人が今のベラルーシに相当する白ロシアであるとされていて、これがロシア帝国のイメージということになっています。プーチンはこれに基づいて、ロシアというのはイコール一つの存在、一つの国、一つの国民集団なのであるということで、プーチンの未来のビジョンはこれに基づいています。つまり19世紀のビジョンであったロシア帝国をプーチンは主張しています。それに基づけば、ウクライナというのは個別に存在する国家ではないと、大きなロシア帝国の中の一部であるという主張です。What Mr. Putin was trying to do with this war was not only bring back the Russian imperial models, but also to undo the dissolution of the Soviet Union that happened in 1991. And what you see on this picture are the images of the leaders of Russia, Ukraine, and Belarus, the representatives of the same groups that you see here in the 19th century poster. Now the leaders of those three republics are signing agreement on the dissolution of the Soviet Union on December 8th, 1991.
プーチンは今回の戦争で何を試みようとしているのか、すなわち本人がイメージをしているところの帝国のモデルを取り戻すこと、また1991年に解体されてしまったソ連、その解体を逆行させる、なかったことにすることを目指しています。こちらの写真に写っているのは、ロシア、ウクライナ、ベラルーシの代表が91年にソ連の解体に関する署名をしているところであり、この共和国の首脳が3人並んでいる、この関係者については前にご紹介した絵画、ポスターの絵の3つの地域の代表と同じ絵です。これが1991年12月8日でした。This photo was taken 1 week after the Ukrainian referendum for independence, where more than 92% of the participants in Ukrainian referendum voted for Ukraine to leave the Soviet Union. この写真が撮影されたのは、ウクライナで独立に関する住民投票が行われた1週間ほど後でした。その際には 92% を超える有権者がソ連離脱を選びました。The Ukrainian referendum, the question that was put for vote was whether Ukraine would become an independent country, not the question whether the Soviet Union would continue. But still, within 1 week after Ukrainians voted for their independence, the Soviet Union was dissolved. And the next question that I will try to answer is why it happened that way. ウクライナの住民投票での問いかけについては、あくまでもウクライナは独立国家になるべきであるかという問いかけであって、このままソ連が継続するべきであるかどうかという問いかけではありませんでした。それにもかかわらず、その1週間後、つまりウクライナの投票をした人たちが独立を選ぶ票を入れた後に、ソ連は解体となりましたので、この次にではなぜそのような展開になったのかを私から考えてみます。Neither Mikhail Gorbachev, who was the head of the Soviet Union at that time, nor Boris Yeltsin, who was the president of Russia, imagined the continuation of the Soviet Union without Ukraine, because, as Yeltsin put it, Ukraine was not just the second largest Soviet republic, but it was also Slavic republic, and Russia didn't want to continue in the Union, where it would be outnumbered by non-Slavic and mostly Muslim republics, Central Asian republics. ゴルバチョフ当時の指導者、またその後のイエルツィンについても、どちらもウクライナが含まれていないようなソ連の継続は想定はしていませんでした。イエルツィン曰く、ウクライナはソ連邦の中でも最大の共和国であり、しかもスラブの共和国であると、ロシアという存在として、そこの傘下に含まれる共和国、構成国がスラブ以外のところの方が大きい、もしくは主に中央アジアであるイスラム系の共和国の方が大きい部分を占めることについては望んでいなかったわけです。So Ukrainian referendum almost automatically led to the dissolution of the Soviet Union, and any attempts by Russia to reestablish some form of control over the post-Soviet space would depend on Ukraine's position. そのような背景があったので、ウクライナが住民投票を行って、独立を選択をしたということは、ほぼ自動的にではソ連はなくなるということとなりました。その後、ポストソ連の時代において、何らかの形で再びロシアが支配を取り戻そうとしても、それは結局、ウクライナがどのような立場を取るか次第となりました。Ukraine and Russia developed in a very different way after the fall of the Soviet Union. Russia started as a most promising democratic republic, or one of the most promising democratic republics in the Soviet Union. And on one image, you see Boris Yeltsin defending the building of the Russian parliament and Russian democracy in 1991.
ソ連解体の後、ウクライナとロシアはそれぞれ十分異なる道を歩むこととなりました。まず、ロシアについては、これから民主主義が期待される共和国として発足をし、左側に映っているのが91年で、イエリツィンが立っていて、議会と民主主義を守ろうとしています。But Russian parliamentary democracy didn't survive for more than 2 years. In 1993, President Yeltsin orders his army shooting at the same building of the Russian parliament that he defended 2 years earlier. That is what happened in the year 1993. And that is the second image, the Russian soldier and the Russian tank against the building of the burned Russian parliament in the fall of 93. しかし、ロシアが始めた議会制民主主義は2年程度しか持つことはありませんでした。その2年後の1993年、イエリツィン自身が軍に命令を出し、議会の建物の攻撃を命じました。つまり、ほんの2年前に本人自身が守ろうとしたその同じ議会の建物に対する攻撃の命令を出したのが右側の1993年です。命令を受けたロシアの兵士、ロシアの戦車が守ろうとされた同じビルを攻撃していまして、これが1993年燃えてしまっている議会です。While democracy had very difficult time in Russia in the 1990s and the authoritarian tendencies increased in Russia at the beginning of the new century, Ukraine stayed as a democratic state, and the fact that Russia was becoming more and more authoritarian and Ukraine remained to be democratic would have a major international politics ramifications and impact as well. このように1990年代のロシアにおけるいわば民主主義は大変苦戦を強いられており、その後独裁性を増す傾向が強まっていき、20世紀最初以降もその傾向が続いています。他方、ウクライナは引き続き民主国家としての状態が継続いたしまして、その間ロシアはどんどん独裁カラーを強めていった。ウクライナはその間さらにひたすら民主主義状態が続いていた。この状態がいずれ国際政治に対して大きな意味合いと影響を及ぼすことになりました。The fact that Ukraine stayed democratic opened to Ukraine doors to the integration into the European structures, and on the other hand, presented a threat to the authoritarian regime in Moscow as Ukraine emerged as a model for the democratic development for the country like Russia that linguistically, historically, and culturally was close to Ukraine. ウクライナが民主体制を継続をし、その後 EU の構造に統合化される可能性への扉が開かれていく中で、それは独裁ロシアにとって脅威となっていきました。つまり、ロシアのようにウクライナと歴史的にも文化的にも背景が似ているようなところに対して、ウクライナがそのような状態であるということは、ロシアにとっても民主化のモデルになり得るという位置づけであったからです。At the same time, when Russia and Ukraine were parting their ways in terms of the form of the government that they accepted, the tensions started to grow between the two countries on the issue of the territorial claims made by Russia vis-à-vis Ukraine. And in particular, claims were made for Crimea and parts of eastern Ukraine by Mr. Yeltsin already in the early 1990s. ロシアとウクライナがそのように政治体制でどんどん距離が空いていく方向に、違う方向に動いていく中で、ロシアとウクライナ間の領土に関する緊張関係も高まっていきました。ロシアが主張していたのはクリミア及びウクライナ東部の地域で、これについては1990年代の初頭からイエリツィンの時代からすでにこの部分については権利の主張がされていました。
This is the photograph that comes from the year 94. And you see the president of the United States, Bill Clinton, the president of Russia, Boris Yeltsin, and the president of Ukraine, Leonid Kravchuk on this photo. 94年の写真です。左からアメリカのビル・クリントン大統領、真ん中がボリス・イエルツィン大統領、そしてレニード・クラフチュック、ウクライナ大統領です。The photo was taken at the moment when the three of them reached agreement on nuclear disarmament of Ukraine. Ukraine inherited a big chunk of the Soviet nuclear arsenal. It was in physical possession of the third largest nuclear arsenal in the world. And in 1994, Ukraine agreed to give up that nuclear weapons in exchange for assurances coming from Russia, United States, and a number of other countries about the territorial integrity and sovereignty of Ukraine. この写真が撮影されたのは、首脳3人がウクライナの核放棄について合意をした暁でした。もともとソ連からウクライナは大規模な核兵器を引き継いでいて、その当時世界第3位の核兵器の規模となっていました。1994年、ウクライナがそれを放棄する合意ができて、その代わりとしてロシア、米国、その他複数の関係国から安全保障上の保障を得ると、領土の一体性、主権に関する保障を取り付ける約束でした。There was one important linguistic difference between the document that Ukraine signed in 94. In Ukrainian, the guarantees that Ukraine got of its territorial integrity and sovereignty were rendered as guarantees. And in English language, the concept was a different one. It was assurances. And what assurances meant, opposite to guarantees, that the United States and other guarantors had the right to intervene if Ukraine's territorial integrity was violated, but didn't have to. So from the very beginning, in exchange of nuclear weapons, Ukraine received what it believed was guarantees of its territorial integrity, but what the guarantors believed were really assurances, which eventually leads also, once Russia, one of the guarantors, invades the territory of Ukraine, leads also to a quite delayed response on the part of the rest guarantors in terms of supporting of Ukraine's sovereignty and independence. しかし、署名が行われた文書に関しまして重要な言葉の違いがありました。94年、ウクライナ側が署名をした言葉については、ウクライナは歴史上の領土の一体性及び主権についてギャランティーを受けるという用語で文書を署名したのですが、それに対して英語はアシュアランスとなっていました。この概念に違いがあり、米国あるいはその他のウクライナに対して安全保障を保障するとした側においては、万が一ウクライナが領土の一体性について侵害を受けた場合には、介入をする権利はあるけれども、義務ではないと、すなわちしなくても良いという形でした。つまり、ウクライナが核を放棄して、その代わりに保障を受け取るという、その一番最初の段階から、ウクライナとしては領土の一体性に関するギャランティーを受けたと考えていたものの、その保障を与える側としては、アシュアランスであると想定をしていて、しかもその保障を与える側の一員である国が侵略を行った場合に、その他合わせて保障を提供するといった国々は、ウクライナが侵略を受けたときに、その主権と独立を守ることに対して、どうしても反応には遅れが出ました。
The Budapest Memorandum was the document that really had this language. It was signed in 1994. And at that time, it wasn't the future conflict between Russia and Ukraine was not certainly on the agenda. It wasn't envisioned by many, but the removal of nuclear weapons from Ukraine created a security vacuum in the center of Europe that eventually became a very important factor leading to the current war. その文言が書かれていたのがブダペスト覚書で94年に署名をされたものでしたが、その当時はウクライナとロシアにおける将来の紛争についてはアジェンダには載っていなかった。少なくともほとんどの人たちはウクライナ・ロシアの紛争についてはその当時は思い描いていませんでした。しかし、核兵器がメモランダムにのっとってウクライナから撤去をされた後、ヨーロッパのど真ん中において安全保障の真空が出てしまい、それが今般の戦争に大きな影響がありました。This photo comes from the year 2004, the events of the Orange Revolution, where Ukrainians revolted against the government that was trying to falsify the presidential elections and declared their orientation on European Union principles of the rule of law and the rule of democracy. この写真は2004年オレンジ革命の抗議活動の時です。この時、ウクライナ国民が抗議をしていたのは、選挙に不正があったということでして、この写真と旗を見てもわかるように、ウクライナ国民については完全に EU 志向、EU の方に目を向けている法の支配、民主主義を志向していました。These developments were perceived as a threat by Russia on two levels. The first level was that the protest of the population that leads to the new round of elections, rejects the falsified elections, was viewed as a threat by Russian regime already under Mr. Putin. Second reason was that orientation toward Europe didn't fit the Russian model at that time of recreation its influence over the post-Soviet space. 2つの意味でこのような展開はロシアにとって脅威となりました。まず第一の脅威としては、このように国民が抗議をした結果、行われた選挙は不正であったということで、やり直しが行われたということは、当時すでに政権についていたプーチンにとっては大変な脅威であり、2つ目のレベルの脅威としては、ウクライナの人たちの気持ちが EU に向かっている EU 志向であるということ。これは当時ロシアとしてはソ連後の空白と空間において、自らの影響権を再構築しようと思い描いていた当時のロシアのモデルに全くフィットしなかったので、脅威でした。At the time when Orange Revolution took place, and especially in the second decade of the 21st century, Russia was busy with a number of processes of reintegrating the post-Soviet space. And what you see on this map in blue, it's the European Union countries. And in yellow, dark yellow, Eurasian Economic Union that Russia was creating around that time. And as you see on the map, Ukraine and Moldova ended up to be in the contested territories to a degree, ended up in geopolitically no man's land.
この地図をご覧いただくと、ブルーのところが EU 加盟国です。また濃い黄色のところがユーラシア経済連合で、これはロシアがスタートしたもので、この当時、オレンジ革命以降、とりわけ2010年以降、ロシアとしては複数の試みによって、なんとかソ連後の空白において、自らの地域の再統合を進めていたところでした。この地図から見てわかるように、このようないくつかのまとまりが出来上がった中で、ウクライナとモルドバについては、誰の領土でもないというか、争われるその隙間のところに位置づけられてしまいました。In the year 2013, Ukraine got ready to sign association agreement with European Union, which, while not becoming member of European Union or candidate member of European Union, it was going to join the common trade space with European Union. What that meant was that Ukraine, like any country that would sign association agreement with European Union, couldn't join any other economic union, including Eurasian Union in particular. And Ukraine's insistence on signing association agreement with European Union became a trigger for the start of the current war in February of 2014. 2013年、ウクライナは EU と連合協定を締結をする用意を進めておりました。連合協定を結ぶということは、加盟をするということでもなく、候補国になるということでもなく、共通貿易の一員になるということで、ということはこの場合に、例えばロシアが主導していたユーラシア経済連合、あるいはその他の経済協定連合についてウクライナは参加ができないということを意味していました。ウクライナとしては EU とこの協定を締結をしたいということがトリガー、きっかけともなって、これは2013年の2月だったのですが、それが現在の戦争の背景にもあります。Russia pressured the Ukrainian president at that time, Viktor Yanukovych, not to sign association agreement with European Union. Once the protests in Kyiv forced President Yanukovych to leave Kyiv and then Ukraine, Russia invaded and took over Crimea. This image comes from the Russian troops arresting Ukrainian army men in Crimea, and tried to impose on Ukraine a new constitution that would not allow its movement toward the European Union and toward the West. 当時はヤヌコビッチ政権でした。ロシアは大統領に圧力をかけて EU との連合協定は締結をしないようにとプレッシャーをかけていました。しかしキエフ国民は抗議を継続をし、最終的にヤヌコビッチ大統領はキエフから脱走、その後ウクライナからも出ていくこととなりました。ここで映っているのはクリミアの状況ですが、その後ロシアがクリミアに攻め入って、で、映っているのはウクライナ人兵士がクリミアでロシア側に逮捕、拘束をされているところです。それによって、ロシアはウクライナに対して新たな憲法を押し付けようとして、その憲法に基づくと EU 志向、EU に向かうこと、あるいは広く欧米寄りになることは禁止される内容でした。The war in 2014-2015 led to signing two agreements that are known as Minsk I and Minsk II. And you see here a scene of negotiations, part of negotiations, or during one of those meetings where the European powers like Germany and France served as mediators in relations between Russia and Ukraine. According to the Minsk agreements, Ukraine was supposed to conduct elections on the territory of eastern Ukraine,
But the two sides never agreed on what should come first. Either Ukraine conducts elections and then Russian troops leave the territory, or, as Ukraine insisted, Russian troops have to leave the territory, and only after that free elections would be possible. So the stalemate that was produced by Minsk agreements in 2014-2015 lasted all the way until the all-out Russian aggression against Ukraine in February of 2022. 2014年から2015年にかけて、この紛争に関して、ミンスク1、ミンスク2として知られる2つの協定が署名をされました。ここに写っている写真は、その過程での会合の一つです。写っているように、両国の間でヨーロッパの主要国であるドイツ、フランスなどが仲介役を果たそうとしています。そのミンスク合意の下で想定されていたのは、まずはウクライナは選挙をウクライナ東部の領土について行うべきであると。しかし、それについて順番に関して合意ができませんでした。つまり、ウクライナが選挙、住民投票を行って、その後ロシア部隊が撤退をするのか。ただ、ウクライナの主張としては、まずはロシアの部隊が撤退をしなければ自由選挙を実施することはできないという主張を繰り返しており、結局2014年から2015年にかけてのこのミンスク合意によって発生した膠着状態、行き詰まりが背景にもあり、2022年2月の完全な攻撃、侵略が始まりました。The latest stage of the war that started in 2022 had the same goals as from the Russian side as the original operation back in 2014. The goal was to take control over entire Ukraine. In 2014, the idea was to force Ukraine not to sign association agreement with European Union. In 2022, assault on Kyiv, its main goal was remove the government of President Zelensky and Ukrainian democratic form of government, put it directly under the Russian control. 直近の戦争のゴールについては2014年の時の作戦と全く同じ狙いです。2014年の当時のゴールとしては最終的にウクライナ全体の支配を獲得することでした。かつヨーロッパとの間で連合協定は署名をするなということを押し付けることが狙われておりました。他方、2022年のキエフに対する攻撃のゴールについては、まずはゼレンスキー政権を駆逐すること、またウクライナの政権については直接ロシアの支配下に置くこと、これが狙いでした。As you know, Ukraine won the battle for Kyiv in the first months of the war, pushing the Russian troops outside of the Ukrainian territory around Kyiv. And the original goal of the operation to take over Ukrainian capital and entire Ukraine failed. ご承知のように戦闘が始まって最初の1ヶ月でキエフをめぐる戦闘についてはウクライナが勝ちました。ロシアを押し戻すことができたわけです。首都であるキエフ近郊に関してロシア軍を領土国外にまで押し戻すことができた。当初都のキエフおよびウクライナ全土を短期間で奪い取るということについては失敗しました。As it was the case in 2014, once the original plan to take over entire Ukraine fails, Plan B kicks in, and Plan B is annexation of as much Ukrainian territory as possible. In 2014, it was annexation of Crimea. In 2022, the official declaration was annexation of 4 of Ukraine's regions in the east and south on the top of the Crimea.
2014年と同じ展開で、当初の計画としてはウクライナ全土を支配をすることが狙いであったものの、それができないということになると、次のプラン B が動き出すということで、その場合には取れるだけの領土を併合してしまえというものでした。2014年の場合にはそれはクリミア半島の併合となり、2022年に関して、ロシアが公式に主張したところでは、クリミア地域に隣接する東部、南部の4つの地域についての併合の宣言がなされた。The liberation of Ukrainian territory exposed to the world the war crimes that was committed by Russia on the territory of Ukraine. Killings, arbitrary killings of people, rape, the destruction of infrastructure, the pattern that became the norm of this war later with the massive Russian attacks on civilian infrastructure with the help of missiles and also air power. ウクライナの領土を解放すると称して行われた攻撃ではありましたが、その過程において世界中が目撃したのは、ウクライナ領土内で行われた数々のロシア側による戦争犯罪でした。人殺し、強姦、さまざまなインフラの破壊、もはやその後はこのようなパターンが当たり前化してしまいました。ミサイル、あるいは航空攻撃によりまして、大規模な民生インフラの破壊が行われました。So Ukraine today fights not only for the territory, Ukraine fights for survival of Ukrainian state.Survival of the Ukrainian nation that was put in question, and for survival of the principles of the international order, including independence and territorial sovereignty, something that was promised to Ukraine in return for nuclear weapons in 1994, but Ukraine has to defend it now with the arms in the hands of their citizens, of Ukraine's citizens.領土を守るための戦いが行われているだけではありません。ウクライナが今戦っているのは国土だけではなく国家としての存続です。そもそもウクライナという国家の存続自体が危うい、あるいは疑問視されたので、その国としての存続もかけて今戦いを続けています。もう一つウクライナが戦うことで守ろうとしていることは、国家独立、国家主権という国際秩序の原則も擁護、守ろうとしていまして、これは1994年核兵器を放棄する代わりに約束をされたはずのものでした。それを今改めてウクライナ国民は武器を手に取って守らなければならなくなっています。The war in Ukraine endangered and Russian aggression against Ukraine endangered not only Ukraine, but the region as a whole.What you see here is an image of a Russian soldier at the Chernobyl nuclear power plant. So Chernobyl nuclear power plant was taken over by Russia on the first day of the war. A few days later, a battle took place on the territory of Zaporizhia nuclear power plant, the largest nuclear power plant in Europe. And a few days ago, a week ago, there was a destruction of the Kakhovka dam that created a major ecological damage already and puts in danger the Zaporizhia nuclear power plant, given that the water needed to cool the reactors was coming from the Kakhovka reservoir that doesn't exist anymore.この戦争、すなわちウクライナの侵略によって危険にさらされたのはウクライナだけではありません。地域全体が危険にさらされることとなりました。ここに写っている写真はロシア兵士で、その背後に写っているのがチェルノブイリ原発です。戦争が始まったもう初日、1日目からチェルノブイリはロシア側に占領をされました。それからほんの数日後、今度はヨーロッパ最大の原発であるザポリージャで戦闘が勃発しました。さらに直近では数日前だったか数週間前というか、
カホフカダムが爆破されまして、これだけでも大変な環境に対する破壊がすでに起こってしまっていますし、しかもこのカホフカのダムと貯水池からザポリージャ原発の冷却水を取水していたということもあり、原子炉自体が危険です。We don't know when exactly the war will end. We don't know what exactly the settlement will be, what will be the borders of Ukraine once the war ends. But there is a number of things that we already know about the ultimate outcome of the war and its impact on the world, and that's what I will dedicate the last few minutes of my presentation to. 残る数分をお借りいたしまして、話をすることは、まず今の段階でいつ戦争が終結するのか分かりません。あるいは和解、決着をするとしても、ウクライナにとってどのような状況で終わるのか、それも分かりません。ただし分かっていることもあります。今回の戦争で結末がどうなっていくのか、あるいは世界に対するインパクトがどのようなものであるか、そんな話をしてまとめます。One consequence that is already very clear is the impact of the war on relations between Russia and Ukraine. What you see on this picture is a moment of the dismantling of monument to Russian-Ukrainian friendship that stayed in Kyiv and survived the start of the war of 2014, but didn't survive the missile attacks on Kyiv of 2022. It symbolizes really the end, removal of this monument symbolizes the end of the any sort of friendly relations between Russia and Ukraine for generations to come. まず、結末としてはっきりしていることがあります。今回の戦争によって、ロシアとウクライナの関係がもはや変えようがなく変わってしまったということです。ここで示している写真については、ロシアとウクライナの友好を示す銅像でした。こちらはキエフに立っていたモニュメントなのですが、2014年のミサイルについてこれは倒れないで済んでいたところが、2022年のキエフに対するミサイル攻撃では、これは立ち続けることはできませんでした。これが撤去されたことによりまして、ウクライナとロシアとの間でいかなる友好みたいなものに関する象徴について奪われたということであり、これから何世代にもわたってこの影響は続きます。The war that started with the claim that Russians and Ukrainians were one and the same people and certainly produced a situation in which strengthened the differences between the two nations and certainly strengthened the Ukrainian national identity. The main victims of the war when it comes to the civic population became the Russian-speaking citizens of Ukraine, whose cities have been wiped out by the Russian bombardment, like it happened in the city of Mariupol, where more than 40% of the populations were not just Russian-speaking, but were Russian ethnic Russians. 戦争が始まった時の言い訳としては、ロシアとウクライナの国民は一つの同じ国の国民なのであるという主張ではありまして、それについて両国の国の違いは超越されるべきであるという主張があったものの、結果としてはウクライナ側の国民の国家アイデンティティは強くなりました。ここで一番被害を受けたのは、一般市民の中でも、ウクライナ側の領土に住むロシア語話者、ロシア語を話す住民でしたが、この人たちはロシアの爆撃によって住んでいた、例えばマリウポルなどの町について、もう完全に破壊されました。例えば、マリウポリにおいては、そこの住民の 40% は単にロシア語を話す人だけではなく、もともとロシア系の人たちでした。This is a photo from the 1960s of the Berlin Wall. And what we see with the current war in Ukraine is the return of some Cold War realities. Rebuilding of the transatlantic alliance between Russia and European countries,
and disappearance of the gray zones in Europe. Ukraine was, as you remember, according to the map, in that zone. So there is a clear division emerging today between what was known during the Cold War as free world and the world of controlled by authoritarian regimes. ここに映っているのは1960年代のベルリンの壁です。今はこのような冷戦のリアリティが戦争で戻ってきつつあります。ロシアと EU との間の関係をどのように再構築していくのか、早い段階でお示しした経済連合などのマップにおいては、いわばその両サイドの真ん中あたりのグレーゾーンの中にウクライナも位置づけられていたのですが、そのようなグレーゾーンのようなものが消えてしまって、今では明白に分断が顕著となっています。いわば権威主義体制とそうではないところの間の冷戦の時のような分断が明白に今戻ってきています。What we see also is significantly weakened Russia, militarily, economically, and politically, which moves away from Europe and reorients itself toward the east, but does that in a very, very weak position. What you see on the screen is a Soviet poster from the 1950s, stressing the communist-based friendship and alliance between the Soviet Union and China. What was happening in the 1950s was that the Soviet Union was the big brother, the older brother in that alliance. Now the situation is quite different. 今何が起こっているかといえば、ロシアの弱体化です。軍事的、経済的、政治的にもロシアが弱くなっています。EU からも距離を置こうとし、再び東の方、東方に目を向けようとしているわけですが、それでも以前も東の方に味方を求めたとはいえ、ロシアの立場は非常に弱い状況です。ここに映しているのは1950年代のソ連のポスターです。つまり共産党に結びつけられて、中ソの間の友好、同盟関係を謳うポスターではあるのですが、1950年代この時に圧倒的に強かったのはソ連でした。ボスあるいは兄貴分はソ連だったのが、今はだいぶ違います。We don't know whether the sort of alliance that existed in the 1950s between Beijing and Moscow would be rebuilt. But what we know is that Russian economic dependence on China is growing. When China is moving into what was considered to be Russia's backyard, that is Central Asia, becoming a much more important force strategically and economically in the Russian sphere of influence. 1950年代にあったような中ソの結びつきが今度は中国、ロシアとの間で再び強化されるのかどうか分かりません。ただ、ロシアの中国に対する経済的な依存は大きくなるばかりです。いわばロシアの裏庭とも言えるような中央アジアに対して中国がプレゼンスを高めて影響力を強くしております。それがどのような意味があるかとすれば、もともとロシアの影響圏であったところに対して中国が戦略的にも経済的にも一段と力を持つことを意味します。With US rebuilding transatlantic alliance with Europe and with Russia moving closer to China, we see the elements of the reemergence of the bipolar world of the Cold War. It's not there. We don't know whether it will happen, but this war certainly is a contributing factor to polarization that is emerging in the world. 今、欧米間での同盟関係、友好関係は再強化されつつあり、ロシアは一段と中国に接近しつつあります。それによって冷戦の時代のような二極化した世界に至るかどうか、まだそこには至っていないし、それがそうなるかどうかは分かりません。しかし、今回の戦争によって世界の分断
が進んでいることははっきりしています。We don't know what the future will bring us, but what we know for sure that despite parallels with history, history never repeats itself. As the American writer, a prominent writer, Mark Twain, said, history doesn't repeat itself, it rhymes. 将来がどうなるかについては誰も分かりません。ただ、いくら歴史的に同じようなことはあった、並行するようなパラレルな事態は昔もあったということはあったとしても、全く同じに繰り返すことはありません。よく知られたマーク・ツウェインの言葉がありますが、歴史は繰り返すのではなく、因を踏むと。Unlike it was the situation during the Cold War, the United States is not as economically powerful as it was back in the 1950s. The countries like Germany and Japan became much more economically and politically significant force. And this new crisis and growing crisis and polarization in the international relations happens under a different international context. And one of the key differences is the role of Japan and Germany in the future world. And that's, I understand, a big issue that is now on the agenda here domestically in Japan, internationally as well. And I certainly happy to be here and contribute to a degree I can to the discussion and debate about this new situation and also potentially Japan's new role in the world. Thank you very much for your attention. 冷戦の時代と違いまして、1950年代の米国は経済的に強大でしたが、もはや今そういう状況ではありません。それに対してドイツ、日本のような国が経済的にも政治的にも強くなりました。今現在のこの新たな危機の状況、改めて世界が分断化しつつある中で、国際的な文脈において、これから世界の将来に対しては日本、ドイツのような国々の役割が一段と大きくなってくると思います。日本ご自身もそれを自覚されて、今、日本でも相当議論になっていると承知をしていますし、国際的にもそれは話題になっています。このようなタイミングに来日することができ、皆様と今後の日本のより大きくなるであろう役割等について議論ができる機会を大変嬉しく思っています。ご清聴ありがとうございました。Thank you, and thank you once again to Mrs. Interpreter. Really appreciate your help. 皆さんご清聴ありがとうございました。通訳者にも感謝します。プロヒさん、ありがとうございました。それでは、ここから質疑応答に入ります。まず、質問の受け付け方をご案内します。質問は英語か日本語でお願いいたします。会場で質問のある方は、挙手をお願いいたします。私が指名しますので、お近くにあるマイクを使って、お名前とご所属をおっしゃってから質問してください。そしてオンラインで参加されている方で、直接質問したい方は、Zoom の画面の下の方にあります手のマークのボタンを押してください。私が指名しますので、ミュートを解除の上、ご質問ください。そしてテキストを使った質問は、Zoom の画面の下の方にある Q&A にお名前とご所属を添えて質問を書き込んで送ってください。私が代読いたします。最初に一問だけ私からさせていただけ We れ will ばと be 思います。 writing questions from both people here in the hall and online. Please use either Japanese or English. If you're in this hall, please kindly use the microphone. If I may, I would like to start with my question, please. 歴史家の目から見てですね、今のこのウクライナで起きている戦争をどう終わらせるべき、結末はどうあるべきだというふうにご覧になっていらっしゃるか、そしてそれは実現が果たして可能なのかどうか。で、特にそのクリミア半島の扱いですね。これはどういうふうに考えたらよろしいでしょうか。With the prerogative as the moderator, if I may. First of all, as a historian, how do you think this war should end? And do you think that your vision of how it should end is feasible or not? And in particular, what do you think should
be done with the Crimean Peninsula, how it ought to be handled? Thank you very much for this question. I look at this war as the war of the kind that are quite familiar to the world. This is the war of the Russian or Soviet succession, the war of the sort that accompanied the disintegration of many other world empires. Back in 91, we believed that we could somehow avoid a conflict, a major conflict at the time of disintegration of one of the largest world empires. And we now see that we didn't manage to do that. So it is imperial war on part of Russia. It is a liberation war on part of Ukraine. ご質問どうもありがとうございました。現在の戦争については、いわば世の中にとって馴染みのパターンの戦争であると言えるかと思います。ソ連からロシアに引き継がれてきたような考え方であり、世界の中で存在感がある帝国が崩壊したときにどうなるかということです。1991年の段階では、何らかの形でこれだけ大きな帝国が崩壊、解体したとしても、大きな紛争は避けることが何らかの方法でできるであろうと信じていたのですが、そううまくはいきませんでした。結局、これはロシアによる帝国主義的戦争であり、ウクライナの解放です。We know how the previous wars that were linked to the disintegration of the empires ended. They ended up with the fall of empire. They ended up with the rise of independent states. We look at the history of the world after 1945, and there was no one major war that was won by a great power or major power. They always lose to the national liberation movement in the what used to be former peripheries and former colonies. And in that sense, this war, in my opinion, it's very clear, will end up in the same way. It will end up with victory of Ukraine. The question that I have no answer to is when that will happen and what the cost of that would be. But like any other anti-imperial war, I have no doubt in the ultimate victory of Ukraine. これまでの戦争を振り返ってみれば、どのようにして帝国が終焉を迎えたのかということと結びついています。大抵は大きな国が終わってしまうときに戦争を伴うのですが、その結果、独立国家が新たに生まれるという歴史は繰り返されてきました。1945年までの一連の戦争を見てみますと、既存の大国がそのまま勝ったというものはありません。最終的には旧植民地と保護下に置かれていた国が解放されるという形で既存の大国に勝ってきました。今回の戦争の結末については、私は同じ結果になる、すなわちウクライナの勝利に終わるということを強く確信しています。そこは私ははっきり理解しているのですが、私も答えを持ち合わせていない疑問があり、それはではいつこの戦争は終わるのか、終わったとしてもこの戦争の代償はどれだけのものであるのか、これについては私も答えを持ち合わせていませんが、反帝国主義的な戦争は必ず結果は分かっていて、ウクライナの勝利です。The borders, including the borders and where Crimea will end up, will very much will be decided on the battlefield, how the war will go. But in terms of how the war should end, it should end with reinstating the principles of the territorial integrity of the countries. This is very important, not just for Ukraine, not just for Eastern Europe, not just for Europe. It's a global issue with global importance, and it is in the interest of the world that that principle would be reinstated. And the idea that you can start aggressive war and go and grab somebody's territory should become a sort of taboo that it was before the all-out before the start of the Russo-Ukrainian War.
国境あるいはクリミア半島をどのように扱うかということに関して、結局これは戦場でどれだけの戦いができるか、戦争と戦闘で決まってくると思います。どのようにして終わるべきであるか、これは国家としての領土の一体性の回復で終わるべきです。これ、ウクライナだけにとって重要なことではありません。ウクライナだけではなく、東ヨーロッパだけではなく、ヨーロッパだけではなく、グローバルに重要な問題です。この領土の一体性を回復するという原則を確保することが世界全体の利益にかなうのです。そもそもある国が他国を侵略をして、そこの領土を奪ってくることができる。これ自体が昨年の大規模本格的な侵略戦争の始まる前にはタブーであったわけですから、これを再びタブーにしなければいけない。ありがとうございます。それでは、たくさん手が挙がりましたね。それでは、直樹さんどうぞ。はい。Many どうも hands すいません up. はい、どうぞどう So, ぞ。野口さん。どうぞどうぞ。はい。はい。マイクの方へ。共同通信の松島と申します。今日は誠に歴史家らしい包括的な話をありがとうございました。2つほど質問があります。まず第一はですね、1991年の12月、ロシア、ウクライナ、ベラルーシの首脳が、ベラベーシュという場所に集まりまして、ソ連の解体及びロシア、ウクライナが独立国家として、これから存続していくということに合意したときにですね、なぜクリミアの帰属の問題が真剣に討議されなかったのか。そのことがですね、2014年のクリミア併合、ひいては今回の戦争につながってくるわけですが、歴史家としてその経緯を突き止められているのでしょうか。これが第一。第二の質問はですね、今度は少し先の問題ですが、現在ウクライナと NATO 加盟国の間でですね、ウクライナのセキュリティに関する新しい取り決めを模索する動きがあります。これは理想的にはどのようなものであるべきなのか、あるいは現実的にはどのようなものであり得るのか、お考えをお聞かせください。Two questions from Matsushima Kyodo News. Thank you very much for the excellent comprehensive presentation, very much pinned under the viewpoint of a historian as you are. My first question is, back in December 1991, as you introduced, indeed, the leaders of Russia, Ukraine, Belarus got together in Belarus and agreed on the dissolution of the Soviet Union and the independence of Ukraine. But the attribution of Crimea, the position of Crimea at that time was not seriously debated or taken up, which is partly the reason behind the annexation of 2014 and this war. And therefore, as a historian, are you aware about this background or the processes of why Crimea back then was not fully debated? And my second question is related to the future going forward. The NATO members and Ukraine are talking about a new security framework or an arrangement. And from your perspective, what might be the ideal security framework going forward? Or if not ideal, what might be the realistic security arrangement? Thank you for both questions. The first on the Crimea. What was discussed in Belarus were the results of the Ukrainian referendum. And according to Ukrainian referendum, 92% of the population in Ukraine generally voted for independence. And the majority of the population in the Crimea voted for independence as well. 54% were the numbers in the Crimea as a whole, and 57% were the number of the voters in the city of Sevastopol that voted for Ukrainian independence. The Russian side was prepared to discuss and raise the question of the borders, but after the results of the Ukrainian referendum that were internationally recognized, the question was not raised because the population of Ukraine in general and Crimea in particular
expressed its will. So there was nothing to discuss in that particular context. 両方ともご質問どうもありがとうございました。まずはクリミア関連について、ベラルーシであの時に何が議論をされたのかといえば、ウクライナにおける住民投票の結果についてでした。ウクライナ全体で国民の 92% が独立を選択する投票をしたと。一方でクリミアの住民のほとんども独立を志向しました。クリミア全体で独立に投票した人は 54%。またその中でもセバストポリの住民の独立を志向した人たちは 57% でした。当初、ロシアとしては国境について協議をし、これをアジェンダとして取り上げる用意があったものの、この住民投票の結果が国際的に承認をされたということもあって、結局国境問題についてはテーブルには乗り得ませんでした。ウクライナとクリミアの国民の投票による結果も明白だったからです。The Russian threat was the key factor that pushed the East European countries to join NATO back in at the beginning of this century. The Russian war in Ukraine became the key factor that pushed Finland and Sweden into NATO. So expect Ukrainians who are fighting now against Russia to ask for nothing less than joining NATO would be unreasonable. So Ukraine is expected to request the same, the demand the same. Ukraine already requested that. My comment is that for us, for the rest, judging Finland and Sweden differently from Ukraine would be really an not sustainable position. So Ukraine has much more serious concerns than either East European countries or Finland or Sweden had, and they applied for NATO, so Ukraine has to be treated like those countries. Thank you. もともとロシアの脅威があったからこそ、それが原因となって、東欧各国が続々と NATO に加盟をしました。それが21世紀に転じた最初のことでした。今回のウクライナの戦争によって、今度はそれが大きな理由となって、フィンランドとスウェーデンも NATO への加盟へと動きました。ウクライナはロシアと今戦っているわけであって、それであれば NATO に対する加盟の扱いについても全く同等に考えるべき、それが我々の立場だと考えています。もともとフィンランドとスウェーデンとウクライナに比べれば、ウクライナの方がはるかに深刻な事態であり、NATO 加盟も希望していることであり、フィンランド、スウェーデンが認められるのであれば、それに見合った形でのウクライナへの対処も求められます。それでは、一番前の時矢さん。東京新聞の時矢と申します。今日はもう大変深いお話をどうもありがとうございました。貴重な機会ですので、ちょっと本質的な質問をお聞きしたいんですけれども、一部でプーチン氏が例えばですね、健康状態も悪化も、言われてまして、プーチンが退場すれば問題解決するという見方もありますが、一方で、この戦争はやはり今回、先生がおっしゃいましたように、19世紀のロシアの帝国的なナラティブから発しているというところで、このロシア国家のですね、本性、つまり非常に帝国的な性格を内包していて、これは地理的なですね、地理空間的な基盤、それから歴史的な基盤とか、それから国民の意識とか、そういう強固な基盤がある限り、一時的にロシアの体制がある程度改革をしてもまた再び復活してしまう。そういう見方もあります。先生はそういう見方どう思われますか。それからあと、これと関係しまして、ウクライナとロシアとの二国間関係が将来正常な関係になることがあるとすれば、いかなる条件が整えばそれが可能になると
いうふうにお考えですか。以上です。Two questions from Tokyo Shimbun newspaper. Thank you very much indeed for the profound, deep presentation. If I may, this is a precious opportunity, so I would like to ask a kind of a fundamental question. There are various opinions about where Russia will go going forward. Like some people say that Putin's health seems to be deteriorating and that everything will be resolved if Putin exits, for example. And as you yourself have mentioned, this war comes from the imperialistic narrative of Russia or the Soviet Union back in the 19th century. And this exposes the true characteristic and nature of Russia as a country. And if this Russian characteristic nature has a strong foundation in terms of geographic space or historical background or about the national identity, then even if temporarily Russia might reform, but this Russian imperialistic narrative is bound to return. So what might be your observation? And about the bilateral relationship between Ukraine and Russia going forward, do you ever envision a future where this bilateral relationship might be normalized? And if that is ever possible, under what conditions can Ukraine-Russia bilateral relationship be normalized? Thank you. Thank you very much for this very big and important questions. The general position that I take as a historian, we have seen in the past the empires falling and nations adjusting to their new status. We have seen in the past wars being waged with some very serious atrocities and the countries rebuilding their relations. So in the long term, I certainly expect Russia to divorce itself from empire. I certainly expect the Russian-Ukrainian relations in the long term improve, but that will take time. We all thought in 1991 that nations and political cultures can change overnight, that the fall of communism somehow would produce a completely different Russia. We now know that things change, but they don't change immediately, they take time. So long term, I'm very optimistic. Short term, I'm very pessimistic. 大変重要で、深い意味がある質問についてどうもありがとうございました。私の歴史家としての見解としては、帝国はいずれ崩壊するものであり、新たな国家についてそれぞれ新たなステータス、新たな地位、現状に提供していくものです。過去の戦争を振り返っても、さまざまな残虐行為が戦争の最中に行われてしまった国家間であったとしても、その後関係を作り直すことはできています。それに鑑みて、長期的には私もロシアは帝国主義から離脱をするのではないか、長期的にはウクライナとロシアの関係は改善すると私は期待をしています。ただし、相当時間はかかります。1991年の時点で、国は変わることができるのだと、政治的な風土も一夜にして変わることができるのかと思ったものでした。共産党が終わることによって全く違うロシアに生まれ変わるであろうと思ったら、そうはなりませんでした。そのため国家が変わるとしても短期間では無理で時間はかかるものであると。したがって私の立場としては長期的には楽観的である。しかし短期的には悲観的です。すみません、NHK のアンマと言いますが、今日はありがとうございました。まずですね、プーチン大統領が、こうした戦争の経緯が19世紀のに縁源があるということなんですけど、プーチン大統領は少なくとも最初の頃は、ウクライナの独立性っていうのを認めていたと思うんですね。で、しかし、支配下に置きたいというふうに今はなったんですけれども、それがいつ、どのように変わったのか、契機と言えるものをですね、それがオレンジ革命なのか、マイダン革命なのか、それから、これ、戦争を避ける手立てというのは何かなかったのかどうかということについて2つ目聞きたいんです。
それからあと、プーチン大統領の歴史観というものを、歴史家であるプロヒ先生はどのようにご覧になっているのか、その3点お伺いできればと思います。Thank you very much for the wonderful presentation. 3 questions from Amano NHK. My first question is, as you have mentioned, what Putin has done, it goes back to the 19th century mindset and mentality. As I observe Mr. Putin, it seems that in the initial stages, he was recognizing the independence of Ukraine, but now his position is that he wants to place Ukraine under his control. So my first question would be, when did his perspective change, and by what reasons or triggers? Was that the Orange Revolution or the Maidan Revolution or anything else? And my second question is, were there any ways to stop this war? And my third question is, as a historian, what is your observation about how Putin himself views history? Thank you very much for these questions. The last question about how Putin views history is the easiest one to answer, because he wrote the essay that I discussed. He keeps talking about that on TV. He is very much impressed by Russian imperial historiography, and I would say to detriment of the current Russian foreign policy. And because if you believe that Russians and Ukrainians are one and the same people, then you assume that there would be no resistance, that the troops would be met with flowers. So the major miscalculations in this military campaign are also linked to a particular form of how Mr. Putin views history. In terms of the any turning point, what we see is that the policy that Ukrainian sovereignty or sovereignty of any other post-Soviet republic recognized conditionally by Russia, it has to be part of Russian sphere of influence. This is not Mr. Putin's invention. That was position of President Yeltsin as well. And what is Mr. Putin's contribution to that is the use of military force outside of the Russian borders. And that really changes in Georgia in 2008 and in Ukraine in 2014. The military force is used when all other options believed to be exhausted in keeping the former Soviet space under the Russian control. Either it's Georgia or it is Ukraine. ご質問どうもありがとうございました。最後の歴史観の質問からいきますと、私もプーチンが書いた論文について言及いたしました。で、その論文とその書いた内容について本人はテレビで何度も言及を続けています。それだけプーチンはこれまでのロシアの歴史学、あるいは歴史として編纂されてきた史実を強く感銘を受けてこだわっているわけです。その歴史観が今現在のロシアの外交関係に大変な有害な存在となっています。ロシアとウクライナについては全く同一の国民集団なのであるということを主張するのであれば、軍事的な作戦を行ってもちろん抵抗なんかないであろう。それどころか花束を持って大歓迎してくれるであろうという計算があったわけですが、今回の軍事作戦については全く計算違い。誤算であったということで、それはまさにプーチンの歴史観を逆に示しているかと思います。では、プーチンのウクライナに対する考え方がいつ変わってしまったのかについて、もともとソ連の崩壊の後、ウクライナを含め各国が主権を持って独立したときには、あくまでもロシアの影響下であり続けるという条件をつけた上での独立ということでした。それは何もプーチンが改めて発明をして言い始めたのではありません。イエリツィンの時代からロシアの影響圏ということは言われていました。ただ、それにイエリツィンがしなかったことで何をプーチンがしたかといえば、ロシア国外、領土の外において軍事力を行使した、武力を使ったということです。2008年のグルジア、今のジョージア、2014年の対ウクライナ、
大体これは旧ソ連の支配下にあった地域に対する支配をキープするための他のすべてのオプションを使い尽くした仕方がないので武力だということになって、それがジョージアとウクライナに対して使われました。And if I may, the last question about the end of the war, the war will end only with the significant Russian defeat that would make it incapable of conducting future wars of aggression. The sort of ceasefire and temporary agreement that was there in 2014, 2015, we know it doesn't work. It actually gives time for Russia to build up its armed forces and continue on the same course. So if anyone is interested in the lasting peace and not just a temporary solution that would lead to the new war, the only precondition for the lasting peace is making it impossible for Russia militarily to conduct the same sort of policies, with the hope that the outlook will change, the political mood in the country will change. But for now, the only way to bring lasting peace is to defeat the Russian army. どのようにして戦争を終結させるかという最後の質問について、唯一の終わらせ方は、ひどい形でロシアが敗北をすることです。つまり、将来再び侵略戦争を起こすことが、もはやその能力がない状態にまで負けることです。つまり、2014年、2015年にかけて行われたような停戦とか暫定合意、これについてはうまくいかなかったということは我々みんな承知しています。そのような暫定的なものであれば、ロシアにとって時間稼ぎにしかならない。その後また武力を再び強化をして、全く同じことをリピートするだけになってしまいます。つまり暫定的ではなく、恒久的、持続的な和平のためには、唯一それに必要な前提条件としては、ロシアが再び軍事的な手段で政策を押し付ける、推し進めることができないようにすることです。それが私の希望でもあります。もちろん状況は刻々と変わっていくでしょう。また国内の政治的なムードも変わっていくでしょう。しかし持続的な和平のためにはそれしかないと思います。はい、ありがとうございます。会見終了時刻、予定時刻が来ておりますが、プロヒ先生のご好意で若干延長いたします。質問の終わりの方、一人一問でお願いいたします。簡潔にお願いいたします。それでは参ります。One question at a time, please. Please do not be too long with your question. We have a few minutes more because the professor has kindly said that he can stay a bit longer. 共同通信の川北と申します。今日は本当にインスパイアされる会見でありがとうございました。My name is Kawakita of Kyodo News. I thank you so much for this very inspiring presentation. NHK のアンマさんのご質問をもうちょっとフォローアップしたいと思います。最近、プーチンの2001年9月25日のドイツ議会における演説を読む機会がありました。This is a follow-up to the question by Mr. Amma of NHK earlier, and I had the opportunity to read the script of Mr. Putin's speech, September 25, 2001, in the German Bundestag. その中で彼はこう言ってます。Stalinist totalitarianism ideology could no longer oppose to the idea of freedom and democracy. And that was the quote of his speech. ところが07年のミュンヘン安全保障会議では全く逆の攻撃的なアグレッシブなスピーチをしております。However, then in 2007 at the Munich Security Conference, he said something exactly the opposite, extremely aggressive. 同じ年2007年にソルジェニーツィンに国家勲章を与えています。ソルジェニーツィンは、スラブ連合のアーキテクトというふうに言われています。
In the same year of 2007, the writer Solzhenitsyn was decorated by a medal considered the architect of the Slav Union. この6年間に何があったのか、そこをもう少し何がトリガーになって彼が変わったのか、それをお伺いできればと思います。My question would be, what triggered Putin's change in his position and perspective in the 6 years between 2001 and 2007? What happened? Thank you for this question. Generally, there is no change in some big principles of Russian policy since 91. This is the policy of keeping control over the post-Soviet space. And also the form of rebirth of Russia. Alexander Solzhenitsyn is the figure who serves as a bridge between the Russian imperial ideology of the 19th century and the Russia of the 21st century, and there is a big influence of Solzhenitsyn on Vladimir Putin. For me, the big change in really rhetoric and then policies of Vladimir Putin really associated with the Orange Revolution of 2004. And that's the situation where Ukraine posed a double threat to Russia. As a potentially successful democracy when Mr. Putin was building authoritarian regime, and as a country that could, the second largest Soviet republic that could leave the Soviet Union, the Russia-controlled space. So the goal is the same, but as the goal becomes more and more difficult to achieve, the rhetoric changes as well. 一般的に言いまして、ロシアの大原則、あるいはロシアの政策については91年以降変わっていないと私は考えています。その原則、狙いとしては、旧ソ連の空間地域において支配を継続をすること、またロシアの生まれ変わり、再生を狙うことです。アレクサンドル・ソルジェニーチンについては19世紀の帝国主義的なイデオロギーと21世紀のロシアとの間の橋渡しになるような存在であり、プーチンに大きな影響力を持っています。私が見たところ、プーチンのレトリックや政策が変わったとすれば、2004年のオレンジ革命ではないかと考えています。二重の意味でウクライナはロシアにとって脅威に見えたのだと思います。まず、プーチンがどんどん独裁化を進めている中で、ウクライナは民主体制として成功を収めつつあった。また、その2つ目として、旧ソ連の空間において、ウクライナの存在が大きくなり、影響力をもたらす可能性があったということで、ロシアとしてゴールは変わっていなかったとしても、そのゴールを維持することが難しくなればなるほど、レトリックと政策も変えざるを得なくなった。はい。ですね、オンラインの質問を2つ、先生にお願いします。一つはですね、ロシアによる拉致や殺人などの戦争犯罪ですが、これはウクライナ全土で組織的に行われているわけですが、こういったその犯罪の起源はどこにあるとお考えでしょうか。このロシアやソ連の歴史と関係があるでしょうかという質問があります。で、もう一つの質問は、歴史は韻を踏むというふうに先生おっしゃいましたけれども、そうすると、ロシアは核兵器を使用する可能性があるでしょうかと。かつてアメリカが日本に対する戦争を終わらせるために、広島と長崎に原子爆弾を落としたように、そのロシアが使う可能性があるかどうか、そこをどうお考えでしょうかという質問です。Please allow the moderator to introduce two questions that have arrived online. The first question is related to the war crimes by Russia, which is being conducted widely all over Ukraine in a systematic manner, including deportation, kidnapping, abduction, and killing of other people. Do you think this kind of atrocities
derive because of the history of Russia and the Soviet Union. Why this degree of atrocities? And the second question is, you quoted Mark Twain that the history rhymes. If that is the case, what is your observation about the possibility of Russia resorting to the use of nuclear weapons? There is the case of the United States deciding to drop the atomic bombs over Hiroshima and Nagasaki in order to end the war against Japan. What is your view about Russia and the possible use of nuclear weapons? Thank you. Thank you very much for both questions. In terms of the Russian atrocities in Ukraine, as a historian, I see a long history of those atrocities. I personally started to understand much better how the Red Army was fighting in World War II, not only in terms of atrocities, but also complete disregard for the life of their own soldiers. There is a long line of that sort of war and fighting that goes through Afghanistan, that goes through Chechnya, and today Ukraine. So this is a particular pattern that we see coming back. The big surprise was that this war and that sort of atrocities can be conducted at the conditions where the Ukrainians allegedly declared to be Russians. So to a degree, you are conducting that sort of atrocities toward the group of the people whom you consider to be your own. That's a big shocker. The second question about the nuclear weapons. There is a big difference in how the world looks today at the use of nuclear weapons and how the world, what the world knew about the nuclear weapons back in 1945 at the time of the US bombing of Japan. And one thing that happened after Hiroshima and Nagasaki was the fact that the use of the nuclear weapons became a taboo in the international politics. The use by Russia of the nuclear weapons would produce an effect of the really turning Russia into a pariah state, not only with regard to the West, but also some of the more sympathetic toward Russia countries today, like China and India. So while it's impossible really to predict the future, I see the use of nuclear weapons by Russia as a last resort and not a likely scenario in that particular war. ロシアの残虐行為について歴史家の私から見てみれば、これはもう長らく歴史で繰り返されてきた、続けられてきたことだと考えています。私自身も研究していく中で、例えば第二次世界大戦の赤軍の動き等について研究した中で、どれだけ残虐行為をしてきたかということもより理解するに至りましたが、それは相手だけではなく、自国の兵士の命をも全く大切にしないという歴史があります。これまでも繰り返しアフガニスタン、チェチェン、そして今はウクライナということで、このようなパターンは繰り返されてきたのですが、それが今また行われています。一方で、ビッグサプライズというか衝撃であったことは、これだけそもそも戦争を仕掛ける、もしくは残虐行為を行うということは、ウクライナはロシア人であると言っているわけです。自分の国の国民だと言いながら、それを相手にここまでのことができるのかというのは本当に衝撃です。次に核兵器の質問に関しまして、核兵器を使うということに関して、その昔の時代と現在と世界の見方、受け止め方が大きく変わってきていると考えます。また、核兵器を使ったらどうなるのかということについても、前回の時代と今の時代では随分変わってきて、アメリカが日本に落とした時と今では違います。広島と長崎に原爆が投下された後、国際社会においては核兵器を使うことはタブーとなりました。今、もしロシアが使うとすれば、
ロシアは対欧米でのけもの国家になるだけではなく、今どちらかといえば味方である中国やインド、そのような国々からもつまはじきにされることになります。将来の予想はできるものではありませんが、核兵器の利用についてはこれはもう最後の手段であり、今の戦争についてその確率が高いとは私は思いません。はい、ありがとうございます。先生、この後のご予定が終わりということで、制限時間が来てしまいました。まだ質問終わりの方あると思うんですけども、申し訳ありませんが、ここで終わりにしたいと思います。We know that you would like to ask more questions, but our guest speaker does have the next assignment, so we will have to conclude the program here. こちらにゲストブックがありまして、先ほどプロヒ先生に書いていただきましたが、Stay the course, keep telling the truth と書いてあります。これは我々ジャーナリストに向けてのメッセージというふうに受け取ります。真実を伝え続けてくださいと。Thank you very much for this profound message to us journalists in the guest book. Thank you. それでは最後に先生に盛大な拍手をお願いいたします。We would like to express our gratitude to our guest speaker. Thank you very much. Thank you very much. Thank you for your questions. Thanks for coming. Thanks for telling the truth. And I wish you all the best, all the courage, all the talent that you have to keep doing that. And thank you very 来て much. くださってありがとうございます。質問をしてくださってありがとうございました。真実を伝え続けてください。皆さんの高い能力と勇気を持って真実を伝え続けてください。通訳にも感謝します。それではこれで終わりにいたします。ありがとうございました。End of the program. Thank you.